Nyob zoo sawv daws na, ntawm no yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub tsev na. Thaum uas kuv tsis nrog kuv niam lawv nyob ces lub tsev nyob rau puag nram zos nrad tab sis txij thaum kuv mus yuav txiv lawm ces kuv niam lawv tsis los nyob rau pem no lawm na. Ntawm no yog lub tsev npeb na, lub tsev npeb no kuj zoo nkauj kawg nkaus. Lub teb chaws no mas no no kawg nkaus li. Nyob tom peb sab teb chaws Npheem Lab tuaj rau tom no, tov sov zog tom no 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 kawg. Cov no yog cov paj foos las no na. Kuv niam lawv tsev na. Ua cas? Ua cas na? Dì yêu chiều con. Thế bây giờ con với mẹ đi xem vườn của bà nhá. Đây này, thấy chưa? Ú, rau mùi này. Ô, niam lawv cog tau zaub ntau ntau kawg. Đi ra đây. Kuv niam mas yog ib tug neeg nquag nquag kawg na, mas yam twg los muaj txhij muaj txhua, dab tsi los muaj tag nrho li. Ua zoo, yus mus qhov twg thiaj mus laib hauv? Tom no. Cas nej ho tsis ua no? Ntawm no peb tshuav ob tug no na, ob tug ntxhais nkauj ntxawm na. Nej pom nej puas nyiam, nquag heev. Nyuam qhuav mus de zaub nram teb los txog. Tus no kawm lab 12 na. Tus no nyuam qhuav tsis tshua tau nto nkauj heev, xyoo no tsawg xyoo ni? 15 tuổi à? Tiag. Ho tus nrad kawm lab 12, tus pem no kawm lab 9. Tshuav ob tug ntxhais nkauj ntxawm na, nyob rau lub zos nraub zoo. Mus qhov no hauv los. Kuv mus xauj kuv niam lawv lub vaj. Niam ua lawv zoo kawg, tseem ua qhov ntawd coj los khuam thiab. Zoo, nej cov kab tsib no puas tau noj laiv os? Yus tuaj txog ntua niam tais lawm mas nkag plaws hauv lawv tej vaj seb muaj dab tsi yam twg noj tau. Zoo kawg li. Cov zaub no nyuam qhuav cog xwb. Ub, cov zaub no zoo zoo kawg, tsuab xiab. Lub tsev tod yog thaum uas kuv niam lawv tsis tau ua lub nram no na ces lawv tseem nyuam qhuav los ua lub tsev no xwb ces peb mus dab dej tod thiab muaj ib lub tsev me me nyob rau ntawm no rau taw. Tab sis zaum no ces lawv muab ua vaj tag nrho lawm. Lub qhov cub thaum ntawd yog nyob ntawm tso kab tsib zoo zoo ntawd na. Kuv niam nquag mas dab tsi los muaj tag nrho, muaj txhij muaj txhua. Kuv niam ces ho nquag dhau heev lawm, ho kuv niam cov ntxhais ces ho tub nkeeg dhau heev lawm thiab. Lub no yog lub tsev, xauj peb ob niag nquag qhov seb ua dab tsi. Thiab lớp 9 rồi mà còn đi chơi đồ chơi. Twb paub nyiam hluas nraug, chơi đồ chơi mầm non. Nim no tsis tau muaj hluas nraug na. Nim no hu ua kab zoov. Nim no hu ua kab zoov. Khiêm ơi, đừng có nghịch như thế chứ. Của mợ đấy.